Komisáriu Komisaun Nasionál ba Eleisaun halo audiénsia ho Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi hodi ko'alia kona-ba edukasaun sívika ba desentralizasaun. Iha audiénsia ne'e, Komisáriu CNE ne'ebé toma responsabilidade ba Munisípiu Manufahi no Ainaro, Alcino de Araújo Barros afirma, iha audiénsia ida-ne'e, CNE husu disponibilidade Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi ho nia estrutura atu hala'o workshop ida kona-ba edukasaun sívika prepara ba desentralizasaun. Autoridade Munisípiu Manufahi, semana balu ba kotuk, para marka audiénsia ida, ha'u mak husu ne'e, se bele husu disponibilidade Señór Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi ho ninia estrutura, atu bele ami hato'o proposta ida. Proposta ne'e atu konsentra ba Komisaun Nasionál das Eleisoens ho Autoridade Munisípiu Manufahi halo workshop ida hamutuk. Entaun proposta ne'e ohin ami lori mai ne'e, Ainaro ne'e la'o tiha ona. Tanba ha'u tau matan ba Ainaro ho Manufahi. Ainaro ne'e la'o tiha ona. Kona-ba preparasaun halo workshop hamutuk entre Komisaun Nasionál de Eleisoens ho Autoridade Munisípiu Ainaro kona-ba desentralizasaun. Atendendo que husi Governu Sentrál hasai ona rezolusaun katak eleisaun iha munisípiu sei akontese 2027. Maibé la automatikamente dala ida. Sei haree ba munisípiu ida ne'ebé mak toma inisiativa barak liu, liuliu halo diskusaun, envolve intelektuais, ho interese duni. Daí, Governu Sentrál sei bele fó prioridade ida-ne'e liu. Depois da rezolusaun. Portantu, Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Marçal da Costa Tavares, agradese ba pedidu refere, tanba iha vantajen di'ak ba munisípiu, oinsá atu halibur ninia ema intelektuál sira liuhusi workshop ida-ne'e. Normalmente mós bele partisipa másimu husi diresaun seluk, entaun ne'e oportunidade di'ak ida para oinsá atu haree kona-ba proposta workshop ida ne'ebé maka husi CNE propõe mai, atu nune'e ita bele haree hamutuk. Maibé ha'u haree katak ida-ne'e di'ak tebes, vantajen di'ak ida ba munisípiu sira, para oinsá atu halibur nia matenek-oan sira, nia ema sira hotu iha nivel nasionál no mós munisípiu. Entaun, ho hanoin ida-ne'e, ha'u hanoin katak husi munisípiu Manufahi ita prontu, konkorda tebetebes ho asuntu ida-ne'e, tanba mai hanesan kedas ho planu munisípiu nian mós, hanesan ohin komisáriu mós dehan ona katak akompaña iha mídia, Manufahi ita halo ona enkontru ki'ikoan ida ba halibur intelektuál sira hotu iha Manufahi oan sira hotu, ne'ebé mak iha nivel nasionál no mós munisípiu. Iha momentu ne'ebá hetan partisipasaun másimu. Kuaze por volta de 200 e tal mak partisipa. Entaun, iha ne'ebá mós ita hetan ona ideias, hanoin ruma ba oinsá preparasaun ba Kámara Munisípiu nian. Entaun, atu dehan katak ami hato'o obrigadu ba ekipa CNE, ne'ebé lidera husi komisáriu, hodi haree ba munisípiu Manufahi ho Ainaro, ne'ebé mak mai ho ideia ne'ebé kapás tebes, espera katak iha momentu ne'ebé kedas ita bele haree took data ida ne'ebé maka bele para ita hodi realiza workshop ida-ne'e iha nivel nasionál. Maibé ha'u la hatene karik ohin kedas ita atu deside, ha'u hanoin ida-ne'e difisil uitoan. Ami presiza haree ajenda sira-ne'e hotu, husi gabinete, no mós diresaun sira hotu, sekretáriu sira atu haree didi'ak lai ajenda sira, depois ami halo diskusaun, maka ami hato'o fali ba iha parte CNE. Maibé atu dehan kona-ba konkorda, ne'e klaru ke ita konkorda, ho ideia di'ak sira-ne'e ita konkorda, i buat ida atu halibur malu ne'e susar tebetebes, se kuandu ita inisia, ita nunka mais atu halibur malu. Hanesan ohin komisáriu dehan rasik katak Ainaro ne'e foin mak primeira vez, sin. Ne'e foin primeira vez, ne'e foin koko dala hira ona, maibé la konsege, iha Dili mós organiza malu, depois la konsege, iha munisípiu, maibé ikus ne'e munisípiu ita konsege realiza. I planu mós atu halo duni iha nivel nasionál, maibé agradese tebetebes dala ida tan, tanba ho ideia ida-ne'e ita bele sinkroniza ita-nia hanoin sira hamutuk i ha'u hanoin ida-ne'e ita la presiza diskute tan ona kona-ba proposta ne'e. Ita aseita, maibé ha'u husu tempu de'it para oinsá ami bele haree lai tempu para organiza malu, oinsá ita bele hetan data fiksu, diretór mós ne'e, depois ami bele hato'o informasaun ba diretór. Ha'u iha uitoan hanoin tanba se ita halibur ema barak, klaru ke ita presiza fundus barak. Agora, kona-ba fundus ne'e maka No partisipa iha audiénsia ne'e, diretores servisu munisipál no servisu delegasaun, xefe departamentu, inklui administradór postu administrativu sira iha munisípiu Manufahi. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.